Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe ena hoi beci dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói giyí. Tóbe ena onora ekkán hóbor hoi faro de, endilla Irane Arob decór uore hámla goijjé de onora hoi faro. Te hámla goijjé de luksan ki óiye, hámla kiyólla goijjé de, aññí onora bútore hoiyum. Yá baade hóbor ar dhoóñr hóbor ókkol soler, yá baade Amerikaye ki goijjé, Irane ki gorér, tarár boyan ókkol hondilla asé, te yíanor babote hoiyum. Háziri hámla gorónor duara mamela to gorom ói giyé, onora ar Hizbullah re guruf loi endilla Israel loi ziín soler yíanor babote hoiyum. Tóbe háziri foila cúrute zibá hámla goijjé de asé Arob decór uore Irane, éçe luksan ki óiye yían sai. Tóbe hás gorí uore endilla riport mutabek endilla hámla ziín goijjé Kuwaitor uore ar Bahrainor uore hámla gorónor duara sairgán foijjonto warehouse ziín asé endilla Kuwaitor giyar mazé military base or mazé sairgán foijjonto endilla warehouse destroy ói giyé, hoiyóre lok fa giyé riport or mazé. Yá baade ekkán foijjonto hangar, foijjonto one hangar endilla destroy ói giyé, hoiyóre lok fa giyé Kuwaitor mazé. Yá baade ekkán airport o mane ki ói giyé goi, destroy ói giyé goi, hoiyóre lok fa giyé Kuwaitor mazé. Ar endilla Nasar ekkán ki ói giyé goi, endilla Bahrainor mazé oin dóijje, military base or mazé endilla oin dóijje, hoiyóre lok fa. Mane duní mikká hámla goijjé, to duní mikká Amerikar base or uore target gorí hámla goijjé, luksan ókkol óiye. Tóbe ena onora hoibá de Iranore ki goijjé de. Tóbe ena hás gorí Iranore ki goijjé hoilé, Iranor zibá Kharg Island asé ar endilla oinno oinno island asé, e island ínor uore hámla óiye, gura gura bútore bútore hámla óiye. Hámla óibar agottún Iranor ekkán, Iranor tel loi endilla ekkán jaházor uore Amerikaye hámla gorí diye, missile loi direct hit goijjé. Toi Iranor foila cúruttún ekkán telor jaházor uore hámla goijjé, ekkán ki decór hoiyé, Iranottú tel loibolla zadde. Endilla ekkán jaházor uore hámla goijjé, háziri Amerikaye zibá bollok lagai de asé, bollok íbattú tíaite hoiyé, no tíya. Jaház yían no tíya, mottor hámla gorí félaiye. Te foila ekkán yían, yá baade abar tore Kharg Island or mazé yó gura gura de hámla ókkol óiye. Ettunor mazé foila zeto Iran nizam mari táikke, Amerika thík de Iran ar nizam mari tákibo. Iran ar nizam mari no táke bái. Iran direct hámla gorí félaiye. Te hámla Arob decór uore kiyólla goijjé? Saite buli to Amerikaye bollok lagai dibar uore gorí faitto. Endilla hoódde óile onorattú buzá foribó de ki hoilé. Te Iranor uore hámla ódde, Kharg Island or mazé hámla ódde, buzón bái? Te ín óilde Arob decór zobinottú, Arob decór base ókkol estemal gorí hámla gorí. Te Irane hoódde, Arob decór uore hámla goijjé mane Iranor, Amerikar uore hámla goijjé mane. Kiyólla hoilé Irane hoódde zar base or estemal gorí añárar uore hámla goríbo. Kessú riport or mazé to Saudi Arob ot mane endilla hámla goijjé, ósi tosi faijjé, ente no hoódde dahá zar. Buzón niya? Abas ókkol fúinne, dhabi goijjé de abas ókkol fúinne de endilla riport ókkol lok fa giyé. Hári zanibo, Iranor hotá óilde ki hoilé, zar decór base estemal gorí hámla goríbo añárar uore. Hotá buzá giyé? Zar decór base estemal gorí hámla goríbo, añára dec yíanor uore hámla goijjum. Dec yíanor Amerikar base or uore hámla goijjum, en buli hotá nái. Dec yíanor sisor uore hámla goijjum. Ar kiyólla dec yíanor hámla goijjé fán en hoiyé Iran to hoiyé dibo. Tóbe en háziri yá baade IRGC r statement mutabek buzá giyé de IRGC hoiyé de añára zin hámla goijjé asé Amerikar base or uore target gorí ore, inor wajá óilde sirif Amerika inor wajá. Añárar loi hono kintu talluk nai, añárattú hámla gorá foijjé de kiyólla hoilé Amerika añárar hélaf hámla goijjé, ceasefire báñgi, ótolla buli añára hámla goijjí. Ar endilla añárar hámla aró goródde óile añára fottekkán hámlar endilla juab di zaiyum. Añára ki goittá no tákiyum, Amerikare dhoraiyóre añára juab no diyum no tákiyum. Tuáñra endilla bilkúl no buzíyo, en hoiyóre hoiyé. Ar fura elakar mazé zong ói zaibo, en hoiyóre hoiyé. Añárar uore hámla gorí dile, endilla elakar uore añára hámla gorí dile, sár mottú gorí dile, sár mottú no goijjum. En hoiyóre IRGC r torfóttu specially hoiyé. Ar bái Amerikar torfóttu kessú goijjé né, en hoilé Amerikar torfóttu ar kessú no goróba. Amerikaye hoiyé de boyan hoilla de, en hoilé añára ceasefire no bánga, añára ceasefire uore así, en hoiyóre Amerikaye boyan diye. Tóbe en hás gorí Amerikaye hámla gorí sail diba. Iran ken asé? Hámlar juab dibo né, náki nizam mari tákibo, sail diye Amerikaye. Zetó mazé Iranor juab beci hótornak juab óiye, juab beci dhoóñr mikká giyé, zetó mazé Amerika át tuli féle, Amerika hoódde, añára así ceasefire uore así, duní dec ceasefire no bánge, en hoiyóre Amerikar torfóttu agottún statement jari goijjé. Zetó mazé Iranor baade ar kessú no goré. Amerikaye asé kessú no gorí baade, Irane kessú no goré. Tóbe en arekkán beci dhoóñr ar kúcir hóbor bái, Iranor zibá Supreme Leader Mojtaba Khamenei asé, íbar torfóttu order di félaiyé de, endilla nizor decór fousore ken hoiyé hoilé ze honó thaimor mazé Amerikaye zodi ceasefire ore báñgi de óile, ze honó thaimot ceasefire ore báñgi de óile, endilla juabor mazé tuáñra beci dhoóñr gorí Amerikar base or uore hámla goríba, en hoiyóre bái ekkuwar order di félaiyé. Hotá buzá giyé né? Ki di félaiyé de? Order di félaiyé de. Amerikaye zodi ceasefire báñgi de óile, honó ekkán añárar uore hámla gorí de óile, añára, mane tuáñra IRGC fous ókkolore order di félaiye de, tuáñra dhoóñr gorí Amerikar base or uore hamla gorí ore juab diba, en koi Supreme Leader or torfóttu order di félaiye. Endilla ar baha goron no bái, Amerikaye kessú goré dile hamla hottór goríbo IRGC. IRGC r torfóttu sirif Supreme Leader or order lana zorurot de. Miçir dók gura decor dók kuri félai di félaibo. Kintu Kuwait Tuwait eto din dec iín kuri félaibo de থাকবে de. Fóñra loi kuittú de, fóñra loi kuri félaibo. Te buijjó né, en time or mazé hamla dhoóñr goitté hoiyé dile missile bekkún ekkuare gólai di maribo. Tobe hazi ekkán beci dhoóñr ar zoruri hóbor. Onora se report or mazé ki hoór? Ehón Amerikaye beca beci báfe de ki hoilé, Amerika to ehón beca beci dhor ói giyé de, agottún baré ehón beci dhorar. Kiyólla dhorar de hoilé, Irane nuclear banaibar babute, Iranor nuclear or babute ehón Amerikaye aró beca beci dhorar. Kiyólla hoilé, foilattún baré beca beci dhorar. Report or mazé hoódde kiyólla dhorar de bái hoilé, foila cúruttún óilde Iranor mazé ze Supreme Leader asé, íba óilde Mujtaba Khamenei. Hotá buzá giyé, foila or. Yíanolla bóli ehón Amerikaye aró beca beci dhorar bái. Foila cúruttu Mujtaba Khamenei ar endilla Iranor uore hamla ókkol gorát asé. Endilla lagatar mazé endilla hotá ókkol bángat asé, munafiki ókkol gorát asé, hamla ókkol gorát asé. Étolla bóli ore ehón Amerikaye beca beci dhorar de. Engoli, mane Iranor bútore bútore aró endilla uranium ókkol banaiyóre hono nuclear banai félaibo né, hoi dhorar de beci. Agottún baré beci dhorar engori report or mazé leikké bái Amerikaye. Tobe ene hazi ekkán beci dhoóñr zoruri hotá Donald Trump or torfóttu hoiyé de ki hoilé, mani añí Iranor leader loi milit fari kessú point olla bóli ore, mani kessú point or mazé ki bolla agree óibolla bóli ore, ar nuclear ziín asé no banaibolla bóli ore, hotá hoibolla bóli ore, añí Iranor leader loi ore ki óit fari, dola óit fari muntu. En hoiyóre bái Donald Trump or torfóttu hoiyé. Tobe házir Iranor Supreme Leader or hotá fela, to añí sa mati Iran to Donald Trump loi dola óibo fán lani. Bilkul no óibo. Iranor Supreme Leader ziba asé, Mujtaba Khamenei, íba dola no óibo. Kiyólla hoilé bólle ehón beci cúndor zagat asé bái. Ebare Donald Trump ulda fulda gurai di, domki tomki di nelai fare no sadde, deha za no sadde. Te kintu Donald Trump to onora hoi faro, adha gonta bade, adha gonta age to ki hoi giyé, horai fela de Donald Trump e. Tobe ekkán beci dhoóñr ar beci cúndor za kúlasa óiye, hás gorí ore ze Pakistanor mazé hotá hoiyé de asé, íbar babute Iranor Parliament Deputy Speaker ziba asé, ítar torfóttu ziba Deputy Speaker ziba asé, íbaye illa ziba Ghalibaf asé, Iranor Parliament Speaker, íbar babute ekkán kúlasa goijjé, zehetu Pakistanor mazé hotá hoiyé de asé, íbaye hoóde Amerikaye ziín hotá hoóde asé, íbar ekkán hoóde ziba Parliament Speaker asé, añárar íbaye biccác no gorér ar biccác no yó goré. Amerikaye ziín hotá hoór, iínoré toóu bái fura duniyai hoór hísafe, Cainaye hoór hísafe, Arob dece saf der hísafe, toi ki goijjé de, hotá hoibolla bóli giyé de uá. Hotá buijjó né, hotá hoibolla daháibolla bóli giyé de. Ki de? Parliament Speaker e hono bótte daháibolla bóli giyé de, añára Amerikar loi hotá hoibolla zair en hoiyóre, noóile Amerikaye ziín hotá hoódde asé, ar Amerikare ek zora borabor biccác no goré en hoiyóre bái kúlasa óiye. Bilkul sóiyi. Tobe házir Iran news media report mutabek onora soiya, sóiyi mazé saf gorí dehá zar Irane ziín hamla goijjé de asé Kuwaitor base or uore, te hamla beca beci kamiyab óiye, beca beci destroy ói giyé de onora sóbit soiya. Foila añí onora report oi ki ki destroy ói giyé, ya sóbit mazé dehá zar. Te ei report iyanor mazé arekkán hotá ziyan hoiyé iyan óilde hoódde Iran, ibá óilde Iranor media. Buijjó né? Tasnim News Agency hoóde ibáre beci dhoóñr de Iranor news or bútore. Te házir ibá mazé dawa goijjé hoóde endilla ziín media ókkol asé, Zionist media ókkol asé, ziín ekku fusimor media ókkol asé, faltu media ókkol, ziín Amerika de Israel olla tani tani ere hoi hotá hoóde asé. Media iíne dawa gorér de hoóde Amerikaye ziba Iran hamla goijjé íba uñsi félaiye en hoiyóre dawa gorér, kintu dawa goillé onora soile hodin luksan óiye. Dehá zar en hoiyóre report or mazé leikké. Ziba bái házir Kuwaitor ziba hamla óiye, íbar babute Netanyahuye ki hoi fare, fare né? Zema Kuwaitor mazé hamla óiye, Netanyahu torfóttu hoiyé de, endilla Iran hoóde oin loiyóre kéla diya, en hoiyé. Kuwaitor uore hamla gorí bade ki hoiyé de? Iran hoóde oin loiyóre kéla diya. Ki oin? Kuwait Tuwait iín tula de dua, tuáñra oin en hoitó sar dua. Ue kessú no tula tala diyóre, illa Arob dec loiyóre Iran loi baza dibolla beca beci sar. Dhoóñr cúkuriya, Arob dec ókkole to hamla no goré de yián Iranor uore, noóile Irane dúi félaibo saf gorí Arob decor uore fúañti. Ai ot faiye Arob dece Iranor hálot hondilla de yián. Tobe házir ekkán beci dhoóñr federa elzam lagaiyé Iranor uore. Ki elzam lagaiyé en hoilé endilla Iranor to, mani Iranor hoóde Iran endilla ziín Amerikar zendilla manúic ókkol asé, zendilla official ókkol asé, dhoóñr dhoóñr, ítarare mani endilla maribálla bóliyoré, assassinate goríbálla bóliyoré, endilla ki ókkol gorér, ham ókkol gorér, en hoiyóre, endilla Amerikaye dawa goijjé bái. Kintu dawa goillé Iran onora sóri report or mazé saf inkar goijjé. Hondilla Iranor mani reject goijjé de ziín mani Amerikaye dawa gorér de asé, Amerikar official ókkolore maribálla bóli añára ziín giya gorí hoódde asé, iín bilkul golot en hoiyóre Iran torfóttu saf saf inkar goijjé bái. Mesal hondilla en hoilé mesal Donald Trump or bái ore mesal hobbar maribálla buli dhake dhake gil goijjé no, endilla ariya. Endilla aró oinno oinno official ókkolore ze mani maribálla buli Irane hás ókkol gorér. Irane gorér de hás en gorér, Iranor uore yián óile elzam lagai diya. Irane saf saf inkar goijjé, añára endilla honó ham no gorí en hoiyóre. Te bái házir Iranor torfóttu aró hoiyé de, Amerikaye endilla hotá hín hoiyóre, ze hín añárar uore hamla gorí manúic ókkol maijjé de asé diya, manúic ókkol mari félai de ókkol asé de, mani añárar uore hamla gorí, hínore cúfaibálla buli kucíc gorér de en hoiyóre hoiyé bái. Bilkul sóiyi. Mani, Iran añárar uore hamla gorér, añárare maribálla buli sar, en ten hoiyóre, ze hín Amerikaye maijjé de asé Iranor bútore manúic ókkol, hínore mani ki gorí félaibolla buli, cúfai félaibolla buli kucíc gorér de en hoiyóre. Te bái, ehón Strait of Hormuz or hálot hondilla en hoilé ekkán Amerikar officially report asé, yián loiyóre hoiyé. Te Amerikar officially report yiánor mazé Amerikaye ki dawa goijjé onora, US Central Command or mazé, command or torfóttu tará dawa goijjé, añára hoóde 125 cán foijjonto ira ki ókkolore, telor jahás ókkolore añára wapes durai di félaiyi, hoñttu loti, ze éttu loti block lagai, éttu loti e foijjonto, en hoiyóre hoiyé. Yar bade éttu loti e foijjonto añára sóun foijjonto jahásor uore hamla goijjí en hoiyóre Amerikar torfóttu, zeéñtte block íba lagai, éttu loti e foijjonto ya. Buijjó niya? Hoban 125 cán firai di félaiye, rasta mani wapes durai di félaiye. Yar bade sóun foijjonto hamla goijjí en hoiyóre Amerikaye dawa goijjé. Te bái házir Arob dec ókkole ki gorér hoi fare né, mari tará dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorér, onora ki gorér sóiya. Report mutabek 1000 foijjonto manúicore illa Gulf country ókkol asé, zinor uore Irane hamla goijjé de asé, e dec íne, Musolman Arob dec íne dibai na, Musolman dec íne, endilla 1000 foijjonto manúic ókkole arrest goijjé. Kiyólla arrest goijjé manúic ókkol ínore kiyólla en hoilé Irane zin hamla goijjé de asé Arob dec ókkol ínor mazé, e hamla ínore biribi goijjé, ar biribi goijjé de goijjé, ar ínore support goijjé. Irane zin hamla goijjé, ínor mazé aiccé, sóbi goijjé, biribi goijjé, endilla manúic. Te bái hás gorí zin fare ín óile gorér de diba. Kiyólla goijjé te bái, sirif ín ekkán hotá bukkán last ot fele, ín óile mane ki goijjé, mane Iranore support goijjé, Iranore hamlare support goijjé, Iranore muhabbot goijjé de dekíba. Te Irane zate hamla gore, ete tará kúci óiye, aiccé, endilla manúic ín óile arrest goijjé diya. Ínore buijjó ni? Te bái házir onora arekká report sóiya. Report yiánor mazé ki hoó de Bahraine 15 zon foijjonto ki goijjé, arrest goijjé, ínore case diyé de ki en hoilé IRGC loi taalluk asé en hoiyóre case diyé bái. IRGC Iranor ziba Islamic Revolutionary Guard Corps asé, Iranor Supreme Leader solade ziba ki asé bái, group asé, IRGC ri. Te bái íba loiyóre taalluk asé en hoiyóre ki goijjé diya, case diyóre arrest goijjé. Te ki íba loi taalluk asé né, IRGC loi ar taalluk asé de óile etodin fán kiyólla arrest no goros? Etodin fán arrest no gore, tumi Iran hamla goijjé, case no bane, case ulfatare case di dinle case no nile Shia koum no zodi, inore naforot gori case ókkol de do. Buijjó ni? Hon itara case gori, itara age loi de taki taki er, tumi Iran hamla goijjé, gussa gori ki goribo, case zodi tumi gori no fare, je Shia koum ókkol asé inore, Pakistanor gun Pakistanot durai der, Iranor gun Iranor ma ban gori der, Arob dec ókkole gussa gori ore, baade ki gore, tara arrest ókkol gorer, mara dora gorer ban, jelor maze loi zaiyore, Arob decor ki ókkol ban, Sunni, mani Musolman ókkol asé, government asé, itara ban, Shia koum zun asé, target gori hás gori ore, Saudi Arab no, Qatar no, endilla Oman no, Iraq no, hás gori sirif ei ekkán din ham sin gorer de, Kuwait endilla hás gorer de report lok fana za, Dubai loi ore, Bahrain loi ore, direct samne samne aiyore, endilla Shia koumore target gori gori dora mara dora gorer, jelot de din lok fa zar bai, hás gori Bahrain ar Kuwait, sorry, Kuwait to no, Dubai. Dubai de Bahrain endilla Shia koumor uore target gori endilla hamla ókkol gore de lok fa zar. Tobe ar kessú beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, endilla Hamas loi de ar Hezbollah group loi taallukat gori de endilla hóbor asé, inorattú beci zoruri fúnon onorattún, kiyólla hoilé eriyar halot Netanyahu torfóttu inorattú niyot ki raikké. Tobe házir onora ekkán foila cúruttu sóbi ziyán dekór, yián mazé report leká asé, yián mazé hoódde ki yián no sai, zin drone ókkol asé bái, e drone inore estemal gori ore ehón Hezbollah group hamla gorát asé, Israel o hamla gorer Hezbollah group or uore. Te onora hoiba de, ela Donald Trump to ceasefire elan goijje, toi ore kessú ekka ham nor, ham nor de, Israel e bilkul no maner. Israel Donald Trump e Netanyahu re galali goijje de endilla report ma kulasa ókkol oi bái, endilla call gori ore hamla gorer de yián buli ore, buijjó né, ulla fulla gala, burara galali de goijje Donald Trump, ya baade Netanyahu no maner, hamla gorát asé. Te halot inore deki ore Hezbollah group o hamla gorát asé bái. Hezbollah group o nizam mari no táke. Buijjó né, te endilla gori halot ókkol endilla soler, endilla Israel o gorát asé, endilla Hezbollah group o drone inore estemal gori ore hamla gorát asé. Israelor hélaf hás gori Hezbollah group or torfóttu aró hoiyé de, Zin no den, Israelor mazé ki ókkol asé, eçé mane Lebanonor border loiyóre zin Israelor koum ókkol asé, ítarare híntu lori zaibolla buli Hizbullah gurupor torfóttu warning jari goijjé. Noóile añára eçé hamla gorí fari hoiyóre Hizbullah gurupor torfóttu domki diyé. Tó bái, házir ekkán dhoóñr beci zoruri hóbor. Netanyahu torfóttu hoiyé dé aññí ar Donald Trump. Mane Donald Trump loi Netanyahu loiyóre ehón tará mane ki gorédde, endilla Hizbullah gurupor uore mane ki gorédde, endilla disarm goríbolla buli, hátiyar sára gorí félaibolla buli, Hizbullah gurupottu hátiyar loi félaibolla buli, endilla Netanyahu loiyóre Donald Trump loiyóre mane ki gorér, engori ezzon loi ezzon hotá ókkol hoór, mocora gorér, engori report mazé hoiyé bái. Kene? Donald Trump loi Netanyahu loiyóre mocora gorér, en hoiyóre, hon hoiyé dé Netanyahu yó hoiyé dé. Kiyólla? Hizbullah gurup zibá asé, íbattu hátiyar loi félaibolla buli. Hátiyar keéngori loibolla? Mesal tor bái hotá hoiyóre zendilla ki goijjé, jong, mane hamla no goríbolla buli Hamasore hoiyé, kintu Hamase hamla gorér ki no gorér, no gorér, kintu Israel gorát asé. Toi Israele ceasefire no mane, toi hárikkán onorare mesal dite saidde, endilla Hizbullah gurup loiyóre hotá hoiyóre, mane endilla yátoba sap diyóre uottún pressure baraiyóre, pressure banaiyóre Hizbullah gurupore mojbur gorí féla, yátoba agreement gorí hátiyar giya gorí féla, endilla toiyari gorí, mane hátiyar Hizbullah gurup zibá asé íbattu furafuri surrender ói zaibolla buli, hátiyar loi félaibolla buli re, mane Donald Trump loi aññí loiyóre ki gorír, endilla ezzon loi ezzone mane ki ókkol gorír, mocora ókkol gorír, en hoiyóre Netanyahu torfóttu hoiyé. Tó bái, ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor. Netanyahu torfóttu hoiyé dé, zibá Board of Peace banaiyé dé asé, Gazar babote hoiyé dé, añára hóri fori, Hamasor babote. Netanyahu torfóttu hoiyé dé Board of Peace or mazé ze honó ekkán decision loile, ze honó ekkán ham goríle, e Board of Peace or mazé Hamasottún hátiyar félai di féla foribó. Mane hoiyé dé, Hamasottún mane ki gora foribó, disarm ówa foribó, hátiyar félai di féla foribó. Zendilla niki Hizbullah gurupe, mane Hizbullah gurupe zendilla kucíc gorér hátiyar félai dibolla buli Amerika loi Israelore mocora gorér. Ei, yá yó Netanyahu torfóttu hotá honnúa hoódde hoilé Board of Peace or mazé, íba uggwá gurup, hoddúr gurup há, buijjó né, íba mazé beci dec ókkol asé. Toi gurup íba mazé honó ekkán hotá hoilé, honó ekkán decision banailé, decision loilé, Israelor hélaf ók, yátoba Hamasor hélaf ók, kintu Netanyahu torfóttu hoódde ekkán sis hámaká táka foribó, yían óilde Hamasottú hátiyar félai di féla foribó, Hamasottú disarm ówa foribó, hoódde hotá yían, e Board of Peace or mazé hámaká táka foribó. Mane Board of Peace or mane rule banaibó, hondilla rule en hoilé, endilla hána goilto diya foribó, dabai ocúd goilto diya foribó. Toi endilla option di dite, eno hoito hoódde Netanyahu, kiyó hoito hoódde fare né, Hamasottú hátiyar féla foribó. Option yían óilde Board of Peace or mazé táka foribó, en hoiyóre Netanyahu torfóttu hoódde, onora hotá buzí faijjó buli acá gorí. Tó bái, házir ekkán hóbor óilde July mazé, endilla Turkir mazé mane ki óibo, endilla uggwá summit óibo, íbar mazé endilla NATO summit en hoiyóre hoór. NATO óilde zedún NATO dec ókkol asé, Europe dec ókkol, beci Europe dec ókkol asé, undi Canada, America asé, kintu NATO óilde, kintu Turkey NATO mazé asé. Buijjó né? Te NATO r summit Turkir mazé zibá óibo de asé July mazé, íbar mazé Donald Trump ó aibó, Donald Trump ó Turkir mazé aibó, íba attend goríbolla buli, íbar mazé házir óibolla buli óre, NATO summit íbar mazé en hoiyóre, zibá Marco Rubio asé ba, Iran foreign, sorry, Amerikar foreign minister zibá asé, íbar torfóttu hotá yían hoiyóre, hotá yíanore confirm goijjé. Mane hotá buzí faijjó né? July mazé, aiyér de month July mazé, zibá endilla NATO r uggwá summit boitók óibo Turkir mazé, íbar mazé Donald Trump ó aibó, NATO r member hísabe aibó en hoiyóre, endilla hoiyé, hone hoiyé hotá yíanore, endilla Iran asé, Amerikar Marco Rubio zibá foreign minister asé, ítar torfóttu hotá yíanore hoiyé. Yían ekkán hóbor month foijjé sai, pai onorare hoi félai diyó. Buijjó né? Kiyólla hoilé NATO loi ehón Amerika loi hotá bála no soler tó. Te hísabe zomó month aiccé. Te yían hotá hoi diyó, buijjó né? Tó aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó onora video gán share goríba, channel subscribe goríba. Tó bec kom óile comment or mazé hoi zaiba. Assalamu alaikum.